Kilometers were given to me. Yes, I'm going to launch here. Yes. Habaireho okureeba n'enyama z'omu kanwa ahagati y'omuny'eishengyero orikukiikirira abantu ba Rwemiyaga omu ishengyero ry'eihanga rya Uganda, Ow'ekitiinisa Theodore Ssekikubo, kandi nangwa n'ahari ogwo owabaireho minisita ow'enshonga z'eby'amatungo Joy Kabatsi, okurugayo bakabura kwikirizana aha ruguuto oruriho nirutandika okwombekwa omu kyanga ekyo. Ebi byona nibyijaho bwanyima ya Joy Kabatsi okurugayo akagira ngu ago goona n'amaani ge kugira ngu oruguuto oru rubaase kwija, kandi hoona Theodore eki yaarugireyo akahakanisa arikugira ngu okwombekwa kw'oruguuto oru n'obw'okugira ngu hoona n'esente za gavumenti, Joy Kabatsi tabirimu. So it's not your money. This is my money. This is my money. This is my money. Your money. It is my money. It was given to me as a minister. Yes. Baba, kubanga balikuwa bandikugobye. They gave it. Ate bandikugobye. Ah, it was This is a not gift your to money. me. No. Eh, ekyokungoba bw'okyogera. Tebangoba. I served and I was given these roads ng'akasiimo. Ah, tokyogera Yes, ekyo. kano kasiimo Akasiimo kange. kabi, akasiimo kabi. Kange. Si kakope. Seven. Eki kiimukizeho obutabanguko ahagati ya bombiri, kandi hoona nikwo abantu nabo okureebesa amaisho gaabo kandi bakatangaara abantu aba butoosha ahi barugiireyo bakashaba ababiri abo kukwataganisa, kandi nangwa bakashaba n'abandi beebembezi okubaasa kurugayo bakaguma nibashakira disiturikiti yaabo eya Ssembabule okugira ngu yoona ekabaasa kutunguuka. Mbagambye Honorable Ssekikubo, mu kifo ky'okugamba ky'okuyomba na Madamu Joy, naye agenda atusakira ekyo bakole ki bakirabe. Ebibayombya tubiveemu. Kati Honorable Kabasi bw'aba asase kolansi, Honorable Ssekikubo naye atusakiriyo ekirala akireete. Bw'anaakireeta, nze Kamyinga ali wano, nange nsakeyo ekirala, Gerald asakeyo ekirala, buli muntu akole ki, kuba ffena tuleetera bawa, tuleetera banantuusi, tuleke kubikayaniramu. Omu kuganiira n'omunyamakuru waitu Joy Kabatsi, hoona arugyeyo n'okugira ngu ebyo byona we takubifaho, ekikuru n'okureeba ngu yabaasa kukorera abantu ba disiturikiti ya Ssembabule kandi babaasa kutunguuka, tihariho by'okugira ngu oku naarugayo ninga oku takurugayo. Ekyarugyeyo akagira ngu eki nikiija kuyambaho disiturikiti ya Ssembabule okubaasa kutunguukira hamwe. Tuteekwa okusupportinga gavumenti, tubeere abantu ba movement, tusobole okusakira abantu baffe. Tubadde ne MP wano emyaka 30, awagira tawagira gavumenti, agirwanyisa, era talina kyabasakidde abantu. Nze mpagira gavumenti ya NRM, era bwe nakyogeddeko n'agamba, aa, ne bw'obeera wa NUP naawe olina okusakira abantu. Tosobola kusaka ng'oli wa NUP n'osaka mu gavumenti ya NRM. Abantu baffe wano mu Ntuusi simanyi lwaki tebamutegeera. Bamuwa akalulu n'agenda n'alwanyisa gavumenti, kati avuma ne mwana wa pulezidenti, ebintu ebitukola bubi ffe. Ffe abantu b'Entuusi tuli bantu ba movement. Ebyokuvuma pulezidenti, ebyokuvuma omwana we tetubyagala. Ey'enguuto nkagitunga ndi minisita wa transport, bakampeereza akasiimo ka kilomita 7. Hati ezo ezitwatandika kukora ni kilomita 3 n'ekicweka. Egyo niyo phase y'okubanza. Bakampa biliyoni 7, hati aha nihaza kutwara biliyoni 3 n'ekicweka. Biliyoni 3 n'ekicweka ezindi niziza kukora phase eya kabiri. Kwonka enguuto ezindi ezirikuza kukurataho nazo zikakorwa, zikakyeberwa, zikaikirizibwaho. Theodore Ssekikubo hoona nawe omu kugamba aha kutongoza oruguuto oru arugyeyo n'okugira ngu obwa hatiiya naija kukora buri kikubaasika okureeba ngu disiturikiti ya Ssembabule yatunguuka, kandi hoona arugireyo n'okushaba abo boona abikirikukwataho okugira ngu Ssembabule ekatunga enguuto nyamwingi enungi kandi ekirabaase kuyambaho disiturikiti yaabo kutunguuka. Madamu Pinetti, Pinetti, omanyi abadde muzibu nnyo wano mu ggwanga, ali mu malwaliro erubowa eyo, ali mu mmwanyi. Oluguudo lwaffe luno terunaba kukolebwa. Tusaba oluguudo lukolebwe kubanga ge makulu ga low cost tarmacking bwe tukola. Obuguudo bujja ne bukoonako, obuguudo bujja ne bukoonako, obuguudo bujja ne bukoonako, ekibuga ne kigaziwa. Kino twakirabirawo nga tukyali bakulembeze bato, ne tugamba nti ekibuga tekisobola kukulira ku layini emu wano. Kyetwava tugwako emmanju ne twambuka ne tukola ebyo byonna mwabimanya, twali ffenna. Naye eno puroguramu okubeera successful eba yeetaaga ng'oluguudo lwaffe olunene weeruli, kati street ne zisobola okutambula. Aba konturakita bakwasiibwe omurimo gw'okwombeka oruguuto oru rurabe niruraba omu ntuusi hoona barugireyo n'okushaba abantu ku babaasa kukwataganisa nabo kandi hoona bakagira eki baaganyirwamu obu oruguuto oru rurikwombekwa. Erina enguudo kilomita eziri mu 2700 ng'ezo ku zo 119 za UNRA National Roads, 68 za district roads, 175 za town councils, era 1750 za community accesses zitwalibwa sub counties ng'ewagirwako district. So burden gye tulina okumaintaininga kilomita 2700 nene nnyo nga district. Tulina asobola okusitula amayinja okuyambako kontrakita, tandika opulaninge. Leka kukkiriza 3500 kuva mu kujja wano mu kitundu nga gwe togenda kufunako wadde miliyoni ki emu. 3.5 kituufu, bwonna bugenda kubeera ku luguudo, naye bugenda kukola emirimu egy'enjawulo. Tetwagala kugamba nti ab'amaanyi babeera Ssembabule babajja Mateete okujja okusima emikutu. So ebyo byogamba batusosola, gwe munafu. Omunafu yagamba nti batusosola, naye ffe tubakwasizza kontrakita. Omulimu ogukoleddwa tulina okubeera bakaliisoliiso okulaba nti waliwo value for money. Omulimu gwaffe gugenda kutukoleddwa wano mu town council gubeere omulimu ogulina quality. N'olwekyo njagala kubasaba nga leaders mu biti ebyenjawulo okulaba nti emirimu egyo gikolebwa bulungi, ssente z'omuwi w'omusolo biliyoni 3 ne miliyoni 300 zikozesebwa bulungi ku project eyo. Okukkaatiriza nti enguudo zino ne project eno teriimu compensation, era ekyo bajja kwongera otukola ki okikkaatiriza. Zino enguudo gavumenti ezireeta kuyamba like muntu wa wansi ne bizinensi ze. Zasimwe Kagesi ahabwa GNTV agarukosya.